Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دقما طافيو ان شاء الله هاي مدهقه غساقيه اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. La recette نتاع اليوم هي des petites tartelettes. C'est un peu comme le gâteau هذاك اللي معرفين نديروه تاع صب الرشراش تاع بساط الريح كل واحد واش يقول له تاع السكرفاج. مي لا سي en forme de petites tartelettes. زدت لهم quelques ingrédients دوك تشوفوا باش لا بات تجي تري ليجير. ما درتش البيض كومبليتمون. شوفوا ultra fondante. البنه ما عندي ما نقول لكم وطريين طريين طريين وهكذا مع بيتيت تاس دو تي ولا تجي حاجه شابه. نسحقوا هنايا 125 غرام تاع الزبده تكون طريه، 125 غرام تاع الزبده طريه، 125 غرام دو بور رامولي، ونزيدو 100 غرام دو سكر، 100 غرام تاع السكر. لو سكر pas de sucre glace, c'est le sucre en poudre رقيق avec un peu de vanille. Quand tu vois داك الكحل le noir, c'est de la vanille. هنا نخلط. J'ai pas besoin de batteur, j'ai pas besoin de fouet. L'essentiel, voilà, on mélange. هكذا utiliser un sucre fin رقيق يكون رقيق ماشي هذاك le sucre الخشن بزاف. Donc on travaille très bien avec le mélange. Ensuite je viens rajouter 40 grammes d'huile neutre. 40 غرامات نتاع الزيت، زيت نورمال ماشي زيت زيتون. هنا ندخلو هذيك الزيت بشويه بشويه. فوالا سا بيرمي اوسي ان بتي بو لو غاتو هذاك يجي شويه طري ماشي كروستيون بزاف. كي نخلطو الزبده والزيت. ان بلون دوف حبه واسمو البياض نتاع البيض. هكذا اون ميلونج بالعقل ندخلو كامل لي زانغريديون. يعني هادي تري فاسيل كوم روسيت و مانيفيك. 2 كويير ا سوب دو بودر ا فلون، زوج مغارف نتاع الماكله نتاع الفلون، هذيك الغبره اللي نديرو بها الفلون فاني. ما عندكش واسي لا مايزينا. Si vous n'avez pas, vous pouvez remplacer par de la maïzena. Ça nous donne une très belle texture. تمدلنا واحد الطراوه للحلوه وبنه هايله. هنا نحكمو 50 غرام تاع لوز مرحي، 50 grammes de poudre d'amande, une cuillère à café de levure chimique، مغرفة نتاع القهوة تاع la levure chimique. راكو تشوفوا نواسيها غير بيدي. Et vraiment c'est une recette facile. وهنا 250 grammes de farine avec une pincée de sel، 250 غرام تاع الفارينة. نزيدو لها قريصة نتاع الملح. نجمعوها ما نعجنوهاش on pétrit pas pour ne pas donner de corps. ما نسحقوهاش تكون معلكه. نجمعوها بالعقل. là on ramasse doucement et on va voilà former une boule. نجمعوها كامل كي تولي تجمع لا بات طريه مليح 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 مليح. نجمعوها ومن بعد واش نواسيو. هنايا انا نحكم لو كار. دوك تشوفوا كي نديروها اون بول نحكم لو كار الربع. Je prends le quart de la pâte, je mets au congélateur. Et regardez, je ne pétris pas, je vais juste ramasser la pâte pour qu'elle soit légèrement lisse, puisqu'après on va transformer tout ça en petites boules. Je prends le quart, ناخد الربع نديرو في الcongélateur. Et les 3 quarts, نواسيهم au frigo pendant une demi-heure. Une fois reposer كي تريح لا بات نرفدوها ونديرو دي بيتيت بول هكذا كويرات نتاع 20 غرام. on va former des petites boules de 20 grammes. et on va je vais avoir واحد 24 ici hein. donc tu vois le moule que je vais utiliser. moi c'est un moule Silpat هذا. je suis donc ambassadrice de la marque. ce sont des moules qui sont extrêmement cache vraiment professionnels. Donc, les تحب un code promo, تبعت لي un message. On va former des boules. شوفوا عندي هذا le petit fonceur, c'est un appareil, enfin un outil نتاع الحطب qui est pratique pour foncer des moules, des fonds de tarte. تقدروا نتوما vous utilisez un verre à thé وتواسيوه هكذا تحكموا في الكاس تاع لاتاي وتواسيوه. Mais هذا l'outil, il est très pratique.
il a 2 dimensions. Amazon, vous pouvez le trouver partout. Voilà, donc je vais foncer mes fonds de tarte facilement. En bas, j'ai pris une petite cuillère, j'avais rien à faire de ma vie et j'ai fait ça. Je ne sais pas pourquoi, je me suis retrouvée à faire ça. Une chose est sûre, après, bon, on ne les verra pas, mais vous pouvez aussi donner juste un petit côté esthétique. Là, j'ai pris des abricots sirop, mishmash, bsah, tal boyat. La confiture djishouya sucrée. Bada, c'est très bon. De l'abricot en sirop, environ 300 grammes. Je remplis mes fonds de tartelette. Je remplis mes fonds de tartelette. Naamro, l'osmo diaouna, les tartelettes, naamrohom بالمشي معجون. هذا درت l'abricot en sirop. Après, si vous avez de la confiture, ماشي بزاف sucré, c'est bien. Là, عندكم معجون ماشي بزاف sucré, معليش. C'est encore, voilà, c'est bien. D'accord? On reprend la pâte d'un congelée et on râpe. Voilà. عليكم وعلى السكرفاج. نحن نرفد هذيك لاباط اللي كانت في الكونجيلاتور نسكرفجها كامل. شوفوا دوك نزرزق كاع الدنيا. صح après حكموا دوك تشوفوا كيفاش نواسي. Vous râpez, même si c'est le bazar. Après, on va prendre un petit pinceau et on va faire le nettoyage doucement, doucement. Comme la pâte, elle est congelée, on peut la manier comme on veut. Parce que la pâte, elle est باردة جامدة. Donc, نقدروا نخدموها كيما نحبوا ما تعجناش. C'est هذاك le côté râpé qui donne cet aspect un peu croustillant par rapport au fondant. J'ai pris une plaque perforée. L'idéal, c'est d'avoir des plaques perforées. La cuisson تاعهم مليحة. الطياب يجي vraiment يشهي. هكذا ندير لهم une petite dorure, toujours انايا le jaune d'œuf, les موالفين يتبعوني, نزيد له un peu de crème liquide ou un peu de lait. Donc je dors كامل la surface باش تجيهم لون شباب. ومن بعد إلا عندك يا مدام عندك شوية لوز effilé واسع, sinon تقدري تدخليهم غير هكذاك, peu importe. Donc si on a des amandes effilées, c'est bien, ça donne un petit côté زعما هكذا, زعما pâtisserie élaborée. ويا مكان عجين وفيها معجون. Mais bon, mais je vous assure, c'est très très bon. La pâte avec l'amande, j'ai une très bonne texture. La cuisson, là, je préchauffe mon four très bien à 170 et je les fais cuire pendant 30 minutes. On va mettre sucre glace, un petit voile de sucre glace. Je fais un bon machine, mais le four ou le dakhel il double. Donc je fais Donc, je vous ai dit, la cuisson, 30 minutes, 170 degrés, nickel. Ça sort très très bien. Après la levure, ça leur donne de la légèreté. Le démoulage, il est hyper facile. شوفوا كيفاش خرجت très bien cuite. خليتهم بردوا هكذا ما عرقوا ما والو. Là, vous allez voir comment je démoule facilement. J'ai pas besoin de beurrer mes moules, ni rien du tout. Donc, je le répète, pour celles qui veulent un code promo, elles me contactent et je leur donne un code promo intéressant pour acheter des moules comme ça. Chofodoka, la texture ou le fait de faire des abricots en sirop, ça donne un gâteau extrêmement bon et savoureux. Voilà, après j'ai fait un thé et après le thé, un seul gâteau, il fait pas beaucoup, il fait 30 grammes. J'espère que la recette d'aujourd'hui. وكما ما نقول لكم toujours, الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم. Et merci pour les gentils messages que je reçois tous les jours. Donc, quand je peux, je vous ferai de belles vidéos, Inch'Allah. Prenez soin de vous et à très très bientôt.